Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Lumthuihaoni ka, jiakha sikkhangai sikthuingai thādalei. Kha yangkakazā yang eina ngayaodalei. Ithum mathālāk eina care khuisa, khalumra tarā rāmanglaga, phasāli mathālāk eina care khuisa kaji hi hāngngai. Lushitda rāzanghai saikorali Jishu Khristawui ringkaphā salam mili, nganāda khalei kachivali Proho Jishu Khristawui chingri kahai tāshungmiranu. Arui ngathorla latluishitta Revelation li zangda khaleiya churches shinili kapikahai chithibing chiwui ngachaili akha kapangkhuida tamluishit khavai sāra. Thuikahai Sunday thang ithumna Sardis, the church that alive in name, dead in reality. Amingmangli kharinga, kha alungliva thikahaiya church kajiwui maramli pheingarumhaira. Aja nang marākathuda manganākhuisālala, online li nganāmilu. Ithumwui church shinili kapikahai characters bing, church shini chiwui characters bing hi maisā eina tamlaga, ithumwui mirinli kala ithumwui church li shokda khalei chi ngaheo yanglaga, Revelation li kapikahai church shiniwui asak avat, athumwui otsak, ithumwui mirin eina, ithumwui church eina ngaruilāk kahai kachungkha zangai, chieina tamkhuilaga ithum mashungkhui khavaila sāsa kaji hāngngaiko. Arui ngathorva ithumna Philadelphia, the church with an open door. Khamong shomiching kajiya church. Church wui ngachaili khamong sholaga haihaiya church chila kathāda khalatsi do. Kha azingli yangusei, khiwuivang eina khamong shoching, shomiching kajiya church da hohaokhala kaji maisā eina azingli yangda maman chieina thāda, ao chiwuivang lumo kaji phap kathā samphanghaora. Somirna mathālāk eina pāhaira, kha ina verse 7 eina pāphokngai. Verse 7 eina pāphoklaga 13 tāshungda pāngarum khavai sāsa. Phongkhami akhum 3, tuichā 7 eina haophoklaga 13 eina tangda. Philadelphia church wui kazingraoli kapilu. Kathara khamashunga Davidwui sho kasinga. Ana shohaiakha khipānakha mashungkapai, ana shunghaiakha khipānakha mashokapai, awui eina kharā paona. Ina nawui otsak theisera, kala yanglu, ina nawui mangāli khipānakha mashungkharar khamong akha shomihaira. Khikhalajila nawui pangshap teolāka, thālala iwui tui mayonhaira, kala iming mahorhailākmana. Yanglu, Jihudanao, Jihudina jilaga, akachanga Jihudi makhaning, kha kakapika Satanwui synagogue li khaleibing, athumli nawuili rāngasakta, napheizingli ngakhumzang ngasakra, kala ina nali leishiya kaji theingasakra. Khikhalajila nana iwui tui mayontit kahaiwui vang, okathuili okthuida khalei mi saikorali chāng yangkhavai apuk apakawui tungli rāki kaji kachot kachāng chiwui eina ina nali kanmira. Yanglu, i thakda rāra, nawui khalei chi singtitlu, chithākha nawui kuihon kateina makhuithuimara. Khayuiya chili ina iwui Varewui khorumshim pakra akha sāngasakra, ana chiwui eina mangapakluimara, kala ina awui tungli iwui Varewui ming, kala kazingramwui eina iwui Varewui eina tāki kaji iwui Varewui keinung kathara Jerusalemwui aming chi kapisangmira, kala iwui kathara aming chila kapisangmira. Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā a china nganākhuiranu. Philadelphia kaho church hi teolāk kahai konung akhali khaleina da hānga. Awui background hunnakha yangsei. Hi Asia Minor modern days liva aruihon ithumna Turkey da kathei strategic sālāk kahaiya city akhana da hānga atam chitharan. Philadelphia church hiya church katei thāda haklāk machimana. Shānglāk majimanei, famous sālāk majimanei, maphaomanei. Kha ningtonglāka, faithful sālāka. Hāng. Not big, not rich, not famous, but a faithful church. Hāng. Church kateona maningmanei, kahakna maningmanei, number kachungna maningmanei, ava maphaomanei, mi katonganala matheimanei, kha ava ningtonglāka. Hiwui hiya Philadelphia hiya lui nganaili leida khalei konungbing chili, Greek wui culture ngashan, kala Greek wui language atui ala ngayaokhavai semkakā konung akhana jimo. Apam chiya language shānglāka, culture shānglāka, kala chiwui eina ngayaoshokkhavai, lui nganaibingli ngayaovākhavai apam akhana ji, gateway city da hoi. Gateway city da hoi athumbingna. Philadelphia konung hiya toilāk eina earthquake sāi ji. Neina kakhanuk toimeikap kaja apamna ji. Kala chiwui vang eina mibing china ngacheemeikap kaja akha chiya khikhala jiakha, neina khanukpāshina da shim khamathā kachui kachui masāmana ji. Thāda shampat eina sāpamna ji. Nemlāk eina sāpamlaga okthui ji. Chiwui vang eina ithumna verse 12 chili kapā atam tharan Jishuna khi hāngdo, athum china earthquake li khangacheewui vang, Jishuna chiwui athumbingwui context chili ngahiaolaga Jishuna, ina athumbing chili makongluiluiki kaji pākra akha sāngasakra jida. Earthquake rālala mangathaluiki ji. Neina khanuk kachamlala mangathaluiki kaji mi avava ngasāngasakra da verse 12 li kahāng chi chiwui vangna jida. Context chiwui vang eina. Neina khanukshon chili ngacheeda kapama miyur sāhaoda chi kahāngna, the pillars that will never fall. Makongluiluiki kaji pākra ngasāngasakra jida. Jishuna mibing chiwui ngacheemeikap kaji chili rinlaga athumbingli comfort kasāna wo. Yang? Philadelphia hiya khangazana kala shimlāk, mishan teolāka, limited influence da hānga, kala limited resources da hāng. Resources la teolāk, influence kathemnao tarākha mashokmana apam chili. Sinā lupā lan tarākha malei. Chili shitkasangabingla Messiah li mashitkasangabingwui eina opposition phungchinga ji. Messiah li mashitkasang Jihudinaobing. Jihudinaobing. Ara aja ithumna Israel li vāsi kaja, Jihudinao ayur khani leida. Khristali shitkasanga, Messiah li shitkasangabingli Christian mahomana, Israel liva. Christian na mahomana. Athumbingliva Messianic Jew da hoi. Khristali shitkasangbingli. Kha khangateibing chili Jews da hoi. Jews bing chi ain chithāda mayona. Bible theisera, athumbingna ithum vākha, ithumbingli Jishuwui kashok kazang history katonga athumbingna phei chitheira, kha Messiah li mashitsangmana. Messiah wui maramli tarākha athumna phei chitheira, kha athum Messiah li mashitsang. Khiwuivang do, athum Jew na. Thāda Jews mang Jihudinaona athum. Kha Messianic Jew hoda Khristali shitkasanga Jews la tarākha lei. Chili kahāngna hili hāngda khalei hi. Yang, local chiwui Jewish community na opposition panglāk eina kachipat khayom Philadelphia miyur hili samphangshon samphangthai ngasak jidai. Chithā sālala, the church remained faithful. They kept God's word and did not deny Christ. Machimla, atungli pāhai chang. Chithā sālala ningtonglāka, Varivarāwui tui chi athumna haitida, kala Jishu Khristawui aming chili mahatlākmana, Khristali mahatlākmana. Nganālu ishingra, unique sāmeikap kaji Philadelphia wui akhava khikhala jiakha, church ithumna tamrāhai church phangā, chili church mati tamrāhaira, chili ithumna matheilāk kaji hili kazanga kaji khikhala jiakha, ithumna tamrāhai church kateibing chiliva Jishuna kaharserda, athumbingwui makhangatunwui vang, athumbingna false teaching li zatkahaiwui vang, Balaam wui teaching nganāthuikahaiwui vang, Jezebel teaching nganāthuikahaiwui vang, Nicolaitans bingwui teaching nganāthuikahaiwui vang, khangateiteiwui vang kaharsera, kala rebuke sāsera, correct sāsera, kala ning ngateilu, repent da hāngsera. Church kateibing chili ning mangateiakha, ina nali bichar sāra kaji chila hāngsera. Kha Philadelphia liva magaharlākmada, chithi chi ungpaingarāna shimli magaharlām. Kakharau shok akhala mazanglām. Correction la masāmana, ning ngateilu dala mahānghailām. Arui ngathor ithum tamda khalei church wui maramli, bichar sāra nali, ning mangateiakha dala mahānglām. Kha awui ningkatongwui vang, kala kahāng khanganāwui vang, khamong shomichinga jidai. Chithi chi ungpai yangser yangla. Laga compare sāyangla church katei eina. Kateiliva kaharser, ning mangateiakha kasaka bichar sāra da kapiser, kha hipailiva kakatom tuimang hāng jidai Jishuna. Encourage mang sā jidai. Pātai ngarāruila. Maringphāna do. Ithumwui ngachaili, chikathā mi mazangsāra do ringthor. Varena nali yangtālaga kahar khavai malei. Ha? Nali ning ngateilu da hāngkhavai malei jinaoli. Khiwuivang, na ning tonglāk haoda, faithful sālāk haoda. Chikha eina perfect sāra jimnim. Khangazanva lei, Philadelphia la ngazana yo, mi kateomang jidai. Philadelphia limited resources, limited influences lei jidai. Kathemnaola mashomli jidai. Pheisāla tarākha maleimali jidai. Resources teolāka jidai. Khangazandala ji. Kha ning tonglāka jidai. Chiwuivang eina Varena ali ningyānglāka, makharlākmana. Kakahar tui akhala mazangmana. Kha encourage sāi, kakatom tuimang hāngngai leidai. Chithibing china pāyangser, yo, Philadelphia hiya ngakhei khangai chang, chithibing khangatei china da phaninga. Ithumwui ngachaili, Varena yangtālaga kahar khavai reason malei ji. Ning ngateilu da hāngkhavai maram maleisā ji. Ha? Bichar sākhavai maram malei ji nali. Kha nawui asak avāt, nawui otsak chi yanglaga, nawui acham aram chi yanglaga, Varena ningyāng khungmang ji. Ningyāng naida khi sādo, katom ji nali. Jo, pangmeida sālu. Hotnālu. Hotnāmeilu. Singtitlu. I thakta rāra ko. I marāranglaga hai nana nganingtitsālu. Chikathā mang katom ji. Ning ngateilu da mahānglāk ji. Varena kahar khavai maram makhalei masāngaira do. Saklāk eina machuk yangra. Kakhanangva leiya, kakazāva leiya, makakashungla leilāka, kha Varewui tui singtit kaji vang, ning tonglāk eina kharingwui vang, kahāng nganālāk eina kharingwui vang, kahar khavai reasons, maram maleisāthua. Correction sākhavai maleisāthua. Ning ngateikhavai malei. Bichar sākhavai maram maleisāthua. Iva Philadelphia thāda sāngainara ko. Masāngaira do. Sāngaira. Philadelphia wui mirin kahaolākra. Yang. Small church na, weak church na, poor church na, kachama church na, limited resources lei, limited influences lei, opposition chili leida khalei Jewish bing eina oppose kasā athumli ngashim kashi, khayom, tui khamatui. Tang kachida shāchinga, kha ning tonglāk haoda Jishuna leishilāka. Kahar khavai reasons maleisāmana. Ning ngateikhavai reasons maleisāmana. Lumlāka jidai Jishuna. Ringphānamla ji. Ringphālāk kahai akha dai. Varewui miktāli, mibingna tarākha matheimilala, Varewui mikyanli leishilāk kahaiya church. So dear, kaji. Leishina kaji. Church, nawui naongarāwui ngachaili, katonga smart sāser kha, akhapa hi kateo ngazanmeiakha, akhapa hi phasānaola kateo kazāzarmeiakha, kateokha lairik kathemli smart masānakha, ithum lungli ali nganailāk eina mahaimla, leishimeikahai thāda. Ya? Ali lummeikahai thāda. Kha ali kateokha dear sāmeida hai. Oh, ava makārar jihaida. Kateina yongshapserlala, ava mayongrar jihaida. Ava maningrar jihaida, chak sāngda. Kaji ithumna phaningkhami thāda. Varena, Jishuna, chak leishida phaningmi jida. Ina 2006, 2018 li, ithum ayarli lairik tamzatlaga, ithum mission trip hi Sichuan province li vai, China li. Sichuan province wui capital Chengdu. Mathāmeikap chi apam akhana. Kala chili, ithumna university li katamnaobingli laa vātamchitheireklaga, ngathumda sākapama khorumkhavai shimli vāthansang. Yang, ngashun shongva university li laa kasā mi thāda laa vāsālaga interact sāra, khararchan sāmira, laa sāchithei chieina rāra, rā chieina athumli khararchan hāngra, laga athumli engage sāra, chili masamphanghaira, coffee mangrumsila da hāng chieina, okay, pung 3li coffee mangrumsa jiakha, pung 3li rākhavai mahothaora. Laga chili vāsamphanglaga, akhur akhali vāthanzangra. Laga chili khararchan vāsālaga, seihā vāsāngarum, seihā sāmira. Paokaphā shokra. Seihā sākhaleiwui so, so chapra. Ithum ngasānao kathar thankazang hi ringphānara chi believers bing chi. Mi mati phangā tharuk shini mang leisā chila, ngasānao thankharā Christian maningrang kho. Kathāla ngasotnao thanrālaga seihā sāngarumsila da kahāng atam tharanli, athumna open up sāhai atam tharanli, chili kapambingna ngasotnao kathar ngarumsangwui vang yang ana chaplaga seihā sāmi. Vareli ningkashi mise jiakha ningshi khavai maramla chungda leida chaplaga emotional sāna. Athumwui ning katong seihā kasā. Ina Bible akha pāshokakha, Bible chi nganālaga, thā chaplaga nganā, chara thāla nganā. Aruihon kathā do ithumva. Okay, ne na jang. Bible pālala thāda khangachāna. Thāda ai khangachā kapā thāda, poem kapā thāda khuihailei. Kha athum mibingna Varewui tui paosei jilala da, nashunglaga nganālaga, khi hāngki jido da nganālaga, chara thāla nganā jidai. Ithum ojā akha lei. Marakhaliva ana, "Today, I'm not gonna preach," ina nathumli lecture, preaching masāmara, kha let the word of God speak to you jihailaga, khikha lecture masām, ana. Yaruiva awui sermon nganāda rākazip sārai. Kha ana khi sādo, Bible passage akha, chapter akha full kapā. Varewui tuina, Varewui tui hi kharinga, Varewui tuina da, ringda khaleina da. Awui tuina nali matuiranu, i mamatuimara achiva jihailaga, let us read John chapter 14 jihaphunglaga passage chi katonga pāda. Laga ana kapā hi, Varena rākapā thā jin. Khiwuivang lam themko. Khaningli, ning ashar ngasak chi, ana Varewui tui paora ko, Varewui tuina matuiranu nali, da kahāng atam tharanli, lecture masām chithonva. Pungkhai kathā hi, Varewui tui chi pā jin. Laga ana chi pāphokhaiakha, akhonla ngacheihai thai. Shim meikhar kahai thai, nganāngai meikhar kahai thai, ali yangkakha awui ningngaila tākui kahai thai. Thāda Varena rānganinglaga rākapā thāda ithumli feel sāngasak chi, phaningngasak chi. Ngasaklāk, nganāda mamān, ana kapāra ngaironda pāra, ithumna nganālaga, ali yangkalaga, mik taringlaga nganā china. Varewui tui chi thāda chiyākha powerful sā chi chang. Khipākhala notebook, pen khuishokla makapimana, distract maleimana. Khipākhala Bible la maharluimana. Thāda ana kapā chi nganāngasak. Katonga nganālu, nawui khanā chi ili undivided attention ili milu da hānghaphunglaga Varewui tuina nali matuiranu da hānglaga, ana pāphokhai chi. Nganāmana chara kathā, kachungkha zang jidai. Ningchotlāk eina nganākhuila zang. Yo, Varewui pangshap chithāla, Bible chi chiyākha pangshap leila da nganākhuila zang jidai. Philadelphia kaho church hi teolāka, maphaomana, mi teolāka, limited resources, finance tarākha maleimana, shiva church mashāngmana, church chāmei. Kha Varena leishilāk. Varewui mikyanli, Varewui wuklungli nganaimeikap kaji, touching the Father's heart kaji church akhana. Avā Varewui wuklungli, wuklungna sākazi, wuklungli sāzimi kashapa church akhamāida kaji hi phaningkhuingasak chiko. Ina aja Philadelphia wui maramli matuikhavai, aja hapta hi khangarān sāmamānlaga iwui ningli, ya, tarākha phaningkhuingasak. Ina nathumli tamchitheira da khangarānna, kha ilila tarākha tamchithei china. Iwui manglārinli Varena ili tarākha shape sāmi china. Na hi masāngaira do, chānsung. Varena khararkhavai maram malei china li. Na bichar sākhavai maram malei chi, na masāngaira do, yaokahoma sālaga. Varena nali ning ngateilu da hāngkhavai maram maleisā chi. Varena nali bichar sāra ko, bichar sākhavai maram akhala mathei chi. I khalatta tarākha tamkhui chiko, ringthor ithum tamda khalei Philadelphia wui church wui eina tamkhuisei. Verse 7 chi tāpā china. The character of Christ, the one who opens doors. Paosei. Verse 7. These are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut. Kathara khamashunga Davidwui shokasinga, ana shohaiakha khipāna mashungkapai, ana shunghaiakha khipāna mashokapai, awui eina kharā paona. Jishu maramli kahāngna, ava kathara khamashunga Varivarā lāka da declare kasāna, kala awui ngashit kahai makailākmana kaji kahāng sāna. Kala ava Davidwui shoki chābi kasinga ko, Chiwui kakhalatva khi do, awui pāngli khamong shungkashapla lei kho, kala khamong shokashapwui authority la lei kho, da kahāng. Shokasing jide. Yang? Ana Varewui wungram chāpi sing kho, da kahāng. Varewui kazing wungramli zangngai jiakha, ali rimeikapta chāpi sāda ali shora kho, ali vāra kho, maningakha kazing wungramli mazangpaimana kho, ji, chili kahāng. Johnna kapimena kahāng chi, yang? Nana Avāwui shimli rāngaiakha, iwuili rida rālu ji. "No man comes to the Father except through me," ji. Avāwuili vākhavai shongfa akhamang lei. "And I am the way, the truth, and the life." Avāwuili vākhavai chāpi ina sing kho jide. Nashi shimkhurli lankhongwui chāpi khipāna sing do? Na preivana singla? Na gaharana singla? Lankhongwui singkha chāpi pana access sāpaimei de. Nimna yang? Ipreivana, ishiwuili ipreivana lankhongwui chāpi sing. Thāda ina ningchāng, ina pheisā darkar sālala, ipreivali ngahānphara. Example. Kha ipreivava anytime access sāpai. Ava anytime oko chi shopai. Khiwuivang chāpi ana singhaoda. Chikathāda, ngahānluikhavai maleimana ava. Anytime. Darkar kasā kharā atam tharan, laklak shopai lava. Access sā. Chithāi jide Jishuva. Varewui wungramwui chāpi. Kazing wungramwui chāpi kasinga ana. Sho kasinga ana. Khamong shokhami kaji hiya nawui plan kasāwui tungli maleimana kho. Sorkarwui pangshapla maningmana kho. Pheisāwui pangshapla maningmana kho. Kha hiya Jishuwui pangshap kho da kahāng sāda. Ithum sanaobing, ayarli lairik vātamuse da khangarān kasā chili ina khareli hānghai thai. Kha ithum sanao ishi kathum, raichai, ili themmeikhar kaji, khani chiva ili themmeikhar, lairikla, academic la athum strong sāmei. Kha ishi kathum is college akhali apply sāsālaga ivāli khamong shomikahai. Aniwui calling letter maunglākthu ji. Ngaraichāda sāhaisa. Test exam la vāsāsersa. Atam chitharanva TOEFL, foreign language chi, Haryana li kathāiwo, ishi kathum Gurgaon li kathāiwo. Laga ngaraichāiwo, anina themmei lairikva i thei, anina themmei, anila thei, lairikva inina themmeiva asungli kaja anila thei. Kha anili makhuithu ji. Speaking test la aniwui mathāmei, writing test la aniwui mathāmei, listening test la aniwui mark mathāmei de. Laga khamong pava ili shohaila da i vao, ani mavāthu. Ithum sanao akhapana hānga. Varena khamong shohaiakha, khipāna shungshapra. Varena khamong shunghaiakha, khipāna sholuishapra. Pai malei, idao. Ringphāmeilu. Da i vāthu. Chili kahānglāk leira da khui, Philadelphia li Varena ningyāng khaung chi. Nana ot kahak kahak sāngaida hotnalala, kala pheisā tarākha leida sākhuira jilala, pangshap power kasingbingli ngashiklāk kahaiya praman sāda CM li theimasui jilala, ot chi nana sākhuikhavai MLA li theikhui jilala, theimasui jilala, awui shimkhurna ji sālala, sākhuilākra da hotnalala, atungpana Varena khamong shungtit haiakha masāluipai. Ang? Kala mi kateina nana sāra da hotkhanā chili mi kateina masāngasakmara, ali hi masamphang-ngasakmalumra da hotnalala, Varena khamong shohaira jiakha masāluipai. Shohaina Varena. Shungmi khipāna shungmishapkida. Mashungmirarmana jidai. Varena khamong shungtit haiakha masāluipai. Mi kateina masāngasakphutmara da hotnalala khamlala, Varena khamong shohaira jiakha khipānakha mashungmirarlu. Jishuna khamong shomihaiakha, no opposition can shut it jidai. Philadelphia Church, teolāk kahai church na. Chili leida khalei local Jews bingna atam kachida oppose sā, yomda matuida ngashimshi. Kha Varena khamong shopinghai church ngasāhaoda, shitkasangabing mitmit ngarumsanga jidai. Jews bing kachungkha convert sāi jidai. Verse 8 li, ina nawui otsak theisera kala yanglu, ina nawui mangāli khipānakha mashungkharar khamong akha shomihaira jidai. Ningyāng ungna hoi, comfort masānamla ji, yang maringphānamla da. Ina nali nawui otsak theiserhaira, Kala makapen akhala mazangla, mamayāhai akhala mazangla. Khareliva, ina nawui otsak thei, na chithā sāi, na chithā sāi kha, ina nali mamayākhangai kateokha lei, ina nali mamayākhangai akha lei da hāngserda maningla, ithum tamrākahai church bing chiliva, hiliva chithāmang. Ina nawui otsak theisera kala yanglu, ina nawui mangāli khipānakha mashungkharar khamong akha shomihaira. Leishi shingra, arui ngathor ithumwui alunglila, nana kala nawui shimkhurna ot akha hotnada khalei chili, kachikathā mina sākazammi khavai, kachikathā mina shoimi khavai, mashi khavai, maungshung khavai, sāda khalei chi mashi khavai, tātung khavai, konglui khavai, yangngaina hotna zatda khaleiya shimkhur kazang sālapaida. That's okay. Kimnam. Ana sāmi, ana khamra kaji maningla, Varena khamong shoira jiakha, shophi haida. Ungshungra, mangachilāk. Nana chi sākhavai hotna kazatli, yuishida, sāzatda, yomda, sāda leisālala, Varena khamong shoira kha mashoina kaji pa china khamataina, Varena khamong shoisākha, shohaina. Khipāna shungmipaila, mashungluipai. Mashungluipai. Chiwuivang eina, Jishuna khamong shoisākha, no one can shut it. Khipāna mashungluipai mako. Maningakha nana mi kateiwui otli yuishida maungshung khavai sāsālala, Varena khamong shoira jiakha, masāluilu. Konglui khavai masāzatlu, makharomzatlu, mayuishiluilu, thaolu. Varena khamong shopingaina. Nana kham kashapwui pangshap, shungmi kashapwui pangshap maleimana. Kakhaneli, verse 8 wui B chi kapā atam tharan, Jishu Khristana command akha sāi jida. Khiwuivang, awui ningkatongwui vang. Command sāser chang, Jishuna kharewui church bing chili command sāser. Na atam akhali seihā sālāksai kha da zangser. Hili command kasā yanglu, yanglu ina hāngga. I know that you have little strength. Ina theiya na pangshap teolāka. Yet you have kept my word and have not denied my name. Ina thei, nawui pangshap teolāka, kaji chi numbers la kateolila zanghaira, nawui athangwui limited influence, limited kathemnao tarākha makhalei pam, resources tarākha makhalei pam zangser kahaina. Kha nana iwui tui thālala iwui tui mayonhaira, kala iwui mingli mahorhailākmana. Little strength. Philadelphia, nawui pangshap teolāk chang. Small numbers, mila kateokhamang chang. Limited finance, lanla kateokhamang chang. Tithes la, thanks la kateokhamang ungzang. Few trained leaders, kathemnaola mashoklāk, mazanglāk. Kha Jishuna khi hāng do, Jishuna awui khangazan chili, na ngazannai, na chamnai, na teonai, da magaharmana. Jishuna number kachung, member kachung, church kahak, pheisā chungda khalei, kathemnao chungda kashok mayangmana. Kha khi hāng do, Jishuna, nawui pangshap teolāka, thālala, iwui tui khamayonwui vang, iwui ming mahorhailākla khalei vang, ina nali ningyāng unglāka. You are so dear to me. Jishu mikyanliva ningyāng ungmeikap kaji akha ngasāthu. You have kept my word. Kakhalatva khi do, nana iwui tui mayonhaira chi kakhalatva khi do, iwui kahāng nganai, da kasāngna. You have not denied my name. Khi kahāng do, na ningtonglāka. Manushilala, local chiwui Jewish bingna ngashimshida opposition rālala, na ili mahatlākmana. Vareva size li mayangmana. Kha ningkatongli yang kho. Aja nang Sardis wui thāda, Vareva ayarli mayangma kho. Kha wuklungli yang kho, alungli yang kho, Ava. Verse 9 chi tāpā kaji eina kakathumali, the open door of mission and witness. Jishuna mission ot mangāwui vang, kala shākhi sākhavai vang, khamong shomihaowa jidai. Yanglu, Jihudinala nganālu, verse 9 ina pāga. Yanglu, Jihudina jilaga, akachanga Jihudi makhaning, athangwuibing chili kahāng. Messianic Jew makhaning kahāng. Kha kakapika, Satanwui synagogue li khaleibing, athumli nawuili rāngasakta, napheizingli ngakhumzang ngasakra. Kala ina nali leishiya kaji athumli theingasakra. Khiwui khamong shomihaira kaji do. Athumwui local Jews bing chili shākhi sākhavaiwui tanja khamong kahaka shomihaira kaji de. Khipāli shākhi sākhavaina kaji do. Jihudi sākhaningda Satanwui synagogue li khamungabingli. Synagogue li ina kathānana, ain ina katheina, i shimkhur chiwui eina kharāna da nganingda khalei Jihudiwui mibing chili kahāngna jida. Shākhi sākhavai. Messiah li mashitkasanga Jihudibing chili, nawuili rāngasakta, na pheizingli ngakhumzang ngasakra, kala ina nali leishiya kaji theingasakra. They will know that I have loved you. Verse 9. Jishuna ning katong awui mibingwui vang defense sākhamidala. Yang? Makhananglu, teolāk sālapai, chotlāk sālapai, pheisāla maleisālapai ko, kha ina nali leishiya kaji chi. Athumbingwui manga athumbingli, Varivarana athumli leishimeikharla mo kaji chi, Jewish bingwui mangāli ina theingasakra ko. Ishi ngarā, Varivarana nali, nali chipatda khalei mibingli, nali yuishida khalei athumbing chili, ngalāngna makhuithuimara. Ngalāngna makhuithuimara ko. Ngalāngna masāthatmara ko, chi Varivara mathāma ko. Kha athumbingwui mangāli, Jishuna nali ningyānglāka, Jishuna nali leishilāka kaji, thanga mathanga theingasakra kajina da. Ithumna kathā seihā sādo. Ya, ili yangkashi shimkhur hipa ili thaklāk eina khuithuimihaowa. Ashiwui eina thuingai, matheingaimana, azakla. Ashiwuili kalak shi shokse phāra. Phaning yang, Varena makhuithuilākmara, Varena chithāda masāmana, Varena chākham masāshimana, chā harsh masāmana. Kathanga mathangkha, athumwui mangāli, ina nali leishimei ko, aliva nali ina leishimei ko, na iwui ko da theingasakra jida. Ithumna khararchan kachungkha shai, India wui dharma kateibingna, Hindu bingna, Vareshi Christian dharma hi foreign faith na. Ayarwui, foreign wui, shitkasang America wui dharma na da. Khisāda iramli khungkida India li khi khungsā India wui, Bharat li ithumwui foreign wui faith khungpaila, mamayam kaji, yang eina strike sāleidala yang, Bajrang Dal bingna, RSS bingna, policy tarākha semlaga, Vareshi sāshimit khavai. Aja ithumwui center exam, khamathāthā, tanja khamathāthā katonga aja Sunday li kakaira da. Exam vāthāngai, kha Sunday li kakao, mavāpaithu. Vādalei kavāva. Christmas Day li kakdalei da. Ithumwui holy sāda mayonkhui khavai zimiksho atam katonga hi sāshimit khavai. Good Friday li, Easter Sunday li, sorkarna athumwui program semda khalei kapai maningmana. Tarākha semlei da. Ningmang sharakha, exam ungshung khavai, nawui career ungshung khavai phākazatli, Vareli malaiki kaji atam rāki jida. Khanuithotbing, ningsharlu. Nawui exam katonga, career wui shongfa katonga, Sunday li ungtang sakserhaora. Ithumna khorumki kaji zimiksholi ungtang sakserhaora. Chi masāpaimana kaji maningmana. Ithum wuklungli khalei eina Vareli shitkasang khokharum kajiva maningmala. Sāpai. Exam chila vāthāra. Kha hiwui strategy khi khi do. Saklāk eina khamachuk atam rāhaina. Yang. 1999 wui January wui tarik 22li, Odisha wui Mahoharpur kaho khu akha chili, Australian wui missionaries family, Graham Staines, khararchan shāda leira, Graham Staines wui family. Avāva Graham na thānlaga Philip eina Timothy Staines, naomayara nganuilāk kahai zingkum 6 7wui naomayara khanili thānlaga mission trip vālaga hanungsa kaji atam tharanli gari shoihao jida, car shoihaoda, car chili achi ngayā upai maleimana, car chili pisanghaosa da, car chili pisangkahai da. Ngayā pung 2 kathā atamli Bajrang Dal wui kathāna Dara Singh na thānlaga gari chi rāthotkahai da. Avāva Graham Staines kala naomayara khani chithang hon ruithatkahai da. Thotthatkahai da. 1999 li, Orissa li, India li. Apreiva Gladys Staines na doctor na, ava medical doctor na. Ana chili clinic ungsholaga phāra kakazānao kayākhali street li zatda khalei, train railway station li horaida khalei, khamakhao katongli hokhuilaga, kashui shinai chi surshokmilaga, mathan chi sāmathāmilaga, clinic chili sheba sālaga, missionary ot ungsāda. Laga Varivarāwui, Vareshiwui missionary na, hi foreign wui mission khuiungaira, foreign wui dharma khuiungaira da Hindu extremist bingna thānlaga, naomayara avāva, naomayara khani avāvali thottā haira. Chingchamlāk kahai khararchan. Apreiva Gladys Staines. Awui khararchan pāyangra internet li, it's all over internet, internet li zangpākha. Gladys Staines na Orissa li i thisangra jihaoda. India kaho apamli i thisangra. I gahara inao khani hili thisangvai apamna clinic sholaga awui hospital chi continue sāi jida. Naoda ithumna khararchan chi ungpā chieina, Bajrang Dal li zangkasā, kala gang, Dara Singh wui khararchanva tarākha testimony matheithura, kha jail li sanghao, kha chili kazanga mi sākathat chili, missionary shimkhurli sākazat, sākathatli kazanga group chiwui mi khani mapi mapampaithuda baptism khuilaga Vareshi sāthuihaoda. Chikathā tarākha leisai. Naoda kachot kachāng rā chieina, kazāt kashi kharā tharan, Vareshi akhana seihā rāsāmi chieina rāyaoda, athang ana against sākasā, foreign wui dharmana da matuikasā chili khorumthuikahai khararchan tarākha leisai. Hindu naobing kachungkha convert sāhai leida. Ngaraichai. Local wui Jews bing hi Philadelphia li ngashimshi nganao jimo. Laga, Varena khamong shophilaga haimikahai church sākachanghaoda, ngakhum shāmeina nawuili rākhorum ngasakra kaji chi fulfill sāhaowa jida. Local wui Jews bing kachungkha Messianic Jew ngasāthuihaowa jida, Khristali shitsangthuihaowa jida. Verse 10 li kapā eina promise akha, Jishuna ngashit kahai akha chitheida leida. Ina nali kachot kachāngwui eina kanmira da ngashit haida leida. Paosei, promise of protection in times of trial. Verse 10, khikhalajila nana iwui tui mayontit kahaiwui vang, mayontit akha majimko ishingra, tui jingra. Nana iwui tui mayontit akha ina hi sāra, mamayon akha ina nali bichar sāra da mahāngko, kha hili. Khikhalajila nana iwui tui mayontit kahaiwui vang, mayon kahaiwui vang, okathuili okthuida khalei mi saikorali chang yangkhavai, apuk apakawui tungli rāki kaji kachot kachāng chiwui eina ina nali kanmira. Kathema scholars kaikhana tribulation period tangvāda ithumna Revelation li pākha tribulation period, kachot kachāngwui period chili a mazangmara dala kahāngna dala hānga, kha kaikhana chili kahāng maning. Hiya mirinli kachot kachāngli kahāngna da kahāngna lei. Kakhanang kakazā kharāli kahāngna da kahāngna lei. Kha china khamataiya maningko, nawui mirinli kakhanang kachotva rāra ko, kakazāla ngavāluira ko, mangavāmara da maphaningalu, pheisā kasak atamla rāluira ko, marāmara machilu. Varena nali mayāngailāka jihaoda, nawui leiman katonga automatically kokmihao kaji maningko, makokmifumara ko, kasak leifura ko, leimanva zangfura ko, kha Varena awui lukhamashan chi nawui tungli leimichingra jida. Ya, Varena awui lukhamashan chi iwui tungli leimichingra ji. Maringphāmala ji. Kaphaning kahaira, makahaira. Kha Varewui lukhamashan leira. Leiman tarākha zanghaira, mazanghaira. Kha Varewui lukhamashan leichingra. Saklāk kahai mirinwui career akha shoihaira, kha Varewui lukhamashan leimira. Which means hope akha leishonna jila. Ya? Varewui lukhamashan leimira jiakha. Chang khayang atam kayākha rālala, nganingshap khavai pangshap, grace extend sāra jida, lukhamashan extend sāra jida. Ithumna pandemic atam chi phaningungsi kaja, Vareshi kachungkhawui testimony khamathāthā tarākha leida. Pheisā vāthaoko, vātsāko, zākhavaila vātsāko, khamongla masho, dukanla masho, kha Varena makhumngasak kachang mana wo. Kachiwui eina rākhala yang, makhumngasak. Covid li khangachee hāngkhavai maleimako, kha Varena makazāngasakmana, kanmilāko. Shimkhur kaikhana Covid va kazālāk, ishāvāli kazāda rāphungthuilāko, chithang zimiksho mamalairarmara, ishāvāli phungthui thangon, ishāvāli phungthui thangon. Naongarābing khamong eina, samphangla masamphangmala chaplaga, chara tālāko, kha ishāvā rālaga hanungda. Ishāmeili rāphungthui thangon, PPE sangserlaga ambulance rāphungthui thangon, ngachee ngachamlāk. Ishāmei maungluini kada phaning ko, kha unglāk. Kachi khararchan malei do. Tarākha leida. I marakhaliva pandemic atamwui testimony collect sāvāsi kada phaning nina. Youth bingli ishi media team li thanphunglaga. Pandemic atamli nashi shimkhurli khi shok do, khararchan hāngkhavai collect sāsi kapai maningla record sākhuira da, recording sākhui. Nganākhavai pemra da, leikashi khararchan tarākha zangra da. C.S. Lewis na khi hāng do, "Protection does not mean escape from trouble, but strength within trouble." Ina nali kanmira, ngākmira da kahāng eina, nawuili kachot kachāng maleiluimara kaji maningmana, kachotlala khāngkashap, khāngshap khavaiwui pangshap sangmira kaji da. Mamashungnā mala C.S. Lewis na kahāng e. Verse 11 chi tāpā chieina, "Hold fast until I come." Yanglu, verse 11, I thakta rāra, nawui khalei chi singtitlu, chithākha nawui kuihon kateina makhuithuimara. Masingtitlaga khuithui kapaiwui mong eina hāngdalei, maningmala chang? Masingtitlaga khuithuihaora da. Kuihon hi ngapaithui kapai jida. Reward kaji hi ngapaithui pai ji ko shingra nganālu, ina hāngke. "I am coming soon. Hold fast what you have." Hold fast, ningtonglāk eina nawuili khalei chi singtitlu, guard sākazaklu, mina khuithuihaipaishina da kahānglu. Reward va okathui lumkhalao eina ngathuihaipai ji ko. Mikui khangayam phasāwui ningkachāng chi sākhuira da kasā shong, reward sāman sāmangra da leikasā chi kuihon chi ngathuihaipai jida, nawui morei chili ningkachāng chieina ngathuihaipai jida. "Do not exchange truth for comfort," jida. Phasāwui ringkaphā mikwui kapen chi eina mangathuihaialu, nawui sāman chi, nawui reward chi. "Do not compromise to be accepted." Yarui lungli zangpai khavaina da morei chili ye machihaialu, mangarumhaialu. Kaja sāman reward kuihon chiya shimānpai ji ko, morei eina ngathuihaipai ji ko, huikhamiya mashimānmara, kha nawui sāman chi shimānhaipaishina. Mi kachungkhana Bible passage hiya, oh, thākha ithumwui huikhami hila shimānpai jila mo da kahāng lei, kha chili kahāng maning ko. Kuihon kajili kahāng ko. Kuihon chi khili kahāng do, reward li kahāng ko, reward. Huikhami ngateiya, reward ngateiya. Kazingramli kavā atam tharan, na huikhami samphangkahai mi akha sāsālapai, kha reward sāman akhala masamphang kaji mi sāsāpai. Laga sāman masamkaphangwui ning kakatat chi kathāra ji do. Adrira jida. Chotnaida chi khangashei chi. Ahala drira jida. Kathāda express sāni lumtem. Sāman masamkaphangwui khangasheila leilamo. Huikhami samphang chi, kazingram vazang chi, kha sāman yaothang hon, nawui aming mapāshokthu chi. Kazingram vazanglāk chi. Chungmeida tamsei. Achikumva Revelation hi kha tamkhavai sāsa. Chiwui vang eina Jishuna, nawuili khalei chi singtitlu, I thakta rāra ko, I kharāli singtitda leisālu. Maningakha nawui kuihon mi kateina khuithuihaipaishina da kahāngda. Verse 12 and 13 chi pāsei, naomeikapta hi hānglaga kupsangsei. The glorious future of the faithful. Ningkatongbingwui tekhamatei, tekmateimeikap kaji atam chi hina ji ko. Nganālu, pāsei. Verse 12. Khayuiya chili, khayuiya chili jilāk chang. For the victors. Khayuiya chili, ina iwui Varewui khorumshim pakra akha sāngasakra. Atang ina mamla. Philadelphia kaho apam hi earthquake. Naina kakhanuk marnaida, shim chuida masālengmana jida. Ngachida shim thak. Story akha masāleng, khani masālengmana jida. Pillar shake sāpaishina kaji ning kakharik. Chiwui vang hāngna, khayuiya chili ina iwui Varewui khorumshimwui pakra. Church wui khorumshimwui pakra hi. Ngatar tiana sangsei kaji pa chi. Kaphunga pa chi. Yang? Pakra ngasāngasaka. I will make them a pillar in the temple of my God. Laga hili pangshap leilāk kahai tuingashit mati zanglei ko. Khi do? Pillar, honor, pillar kajiva honor ina ali khayā mira. Sini jida. Pakra kajiva, oh, khayā kalak chang. Naoda yurwui pakra thuisā kaji. Na ko da kahāng chi hiya. Khayā makamla chi. Atang Ojā Hormina seihā kasā atam tharanli, Sunday school bing vang seihā sāsei, naodawui pakra sāki kajibing ko kaji chi. Naoda church wui pakra, yurwui pakra sāki kaji ko kaji chi. Khayāli kahāng di chiya, Ina Varewui shimwui pakra jida, laga chila ordinary pakra maning. Varewui shimwui pakra, khorumshimwui pakra ngasāngasakra. I will make them a pillar in the temple of God. Yang? Khorumshimwui pakra sāngasakra. Stability li kahāng no. Aja nawui earthquake rā chieina nganuk chokchok kahai pāshina chikathāli kahāng maning no. Stable sāngaina rungshing kahaiya pakra ngasāngasakra. Dignity leilāk kahaiya, khayā leilāk kahaiya mi ngasāngasakra. Kakhaneli, permanent belonging. Ana chiwui eina mangapakluimara. Chiko, verse chi pākha. Yang? Ana chiwui eina mangapakluimara. Verse 12 chi pāngra. Chiwui eina mangapakluimara. Never leave again. Mazatthuiluimara jida. Thāda chili nganingtitra jida. Kakathumali, new identity akha mina Varena, God's written name. Kala ina awuitungli iwui Varewui ming, kala keinung kathara Jerusalemwui aming chi kapisangmira. Ni amung lamlai. Victors bingli, ning katongabingli, khayuiya athumbing chili aming kapisangmira jiko. New identity maningla, identity kathar khamila. Khamatiyali pangshap khaleiya khangashit akha chiya, khikhala jiakha promise akha chiya, eternal security. Kala iwui kathara aming chila kapisangmira. New name, no fear, mangacheeluimara, no rejection, manothāluiki kaji kathara aming akha kapisangmira. Kupsanghaosei shingra. Philadelphia wui church na ithumwui mirinli, kala ithumwui church li khi tamchithei leido aja? Philadelphia wui church na ishi Checkon naobingli khi tamchithei do? Church kateona maningmakho, kaji tamsei kho ya. Church kacham china maningmakho, members kateo china maningmakho, pheisā kateo khamang, tithes kateo khamang ungkazang, thanks kateo khamang ungkazang china maningmakho, missionary kateo khamang leilala, that's okay. Resources kateo khamang leilala, that's fine. Khikha mathāmakho. Kha ning katong, faithfulness, chimang chi darkar kasā kho jidai. Khili kahāng do, Varewui tui chi singtitda khalei, kala kahāng khanganā. Ili mahatlākla nganingtit kaji, chimang darkar sāi. Shepshi tuina hāngga, little strength is not a disqualification da leidai. Yang kateo khamang leihaowa da disqualify sāhaira kaji maningmana, mahāngpaimana jidai. Little strength is not a disqualification. Kha khi do, khamong shokhami kaji hiya, Jishu Khrista mangli khaleina kaji theikhangasakna. Pangshap teolāka, kha shitkasang ningshinghaiakha, mayai. Varena ayarli mayangmana, alungli yang. Varena size li mayangmana, Varena numbers li mayangmana, missionary kayākha naokhala da mayangmana. Varena nashi church kali hakkhala da mayangmana, size li mayangmana. Kha strength li yanga jina, quality li yanga jina. As mamathāmana, kha quality leilāk kho. Ot chi aja kha mamathāmada, kha khamakang hāngkhavai malei, shichin kaphā hāngkhavai malei. Kajipa china khamataina da hāngna. Khamong shokhami kaji hiya Khristawui mangli khalei kho. Nana chitna hotnalala Varena khamong shungtit haira jiakha masholuipai. Nana chitna maningchāngmada mahotnamara jilala Varena khamong shohaira jiakha thāda ungshunghaora. Pai malei. Yang. Chiwuivang eina final call chi khi do, be faithful with what you have. Nawuili khalei chi singtitlu, phasāwui ningkachāng eina mangathālu. Kakhaneli, keep God's word and hold fast to Christ's name. Varewui tuili, kala Khristali shaititlu. Imphal hili kateowa church ngasāsālala, nana ning katongwui vang Imphal konung chi ngacheikhavai shongfa akha, means akha ngasāsāpai kho da kahāngda. Issue context eina hāngsi kaji yang. Nawui shimkhur hi kateowa shimkhur ngasāsālala, ning tongakha Varena sāmanmira kho, mamalaisei jida. Verse 13, manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā china nganākhuiranu. Hithāda kupsangser chithi katonga. Hāngda khalei hi Philadelphia mangli kahāng maningmana. Ephesus mangli kahāng maningmana. Thyatira mangli kahāng maningmana. Pergamum mangli kahāng maningmana. Kha ringkathor church li rākāda khalei kachivali, kala online li nganāda khalei kachivali kahāngda. Khanā kakā mi zangsākha nganātitkhuilu kajiva athishurda ringro na. Varena somiserra.